성경의 66권의 주제를 우리는 반드시 알아야 되겠죠. И мы должны обязательно знать 66 глав в Библии. 성경의 주제를 잘 설명한 것이 요한복음 20장 31절입니다. И хорошо объяснили тему именно от Иоанна 20:31. 거기에 보면은 크게 두 가지 내용으로 이렇게 정리되어 있어요. И здесь собрано содержание. 첫 번째는 뭐냐? 예수께서 하나님의 아들인 그리스도이심을 믿게 하려는 것이다라는 나옵니다. И, во-первых, это все же написано, дабы все уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий. 두 번째는 또 너희가 그의 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려는 것이다 이렇게 나옵니다. И, во-вторых, говорится, и веру имели жизнь во имя Его. 여기에서 굉장히 우리가 좀 주목해 볼 내용이 있습니다. И здесь есть такое содержание, где мы должны посмотреть. 예수께서 하나님의 아들인 그리스도 이렇게 나옵니다. Говорится, Иисус, Сын Божий. 하나님의 아들이라는 것과 그리스도라는 것들을 동의어로 쓴 겁니다. И говорится, что одинаково использовали, что 쉽게 말하면 Иисус 하나님의 Христос. 아들 이 말은 그리스도다 이런 말과 같은 말이라는 거죠. И также можно сказать, что Христос это обозначает Сын Божий. 그래서 예수가 하나님의 아들이고 예수가 그리스도라는 것을 믿게 하려고 하는 것이 성경의 기록 목적이라는 거고요. И говорится, основная цель Библии это чтобы сказать, что Иисус Христос Сын Божий. 그래서 믿어서 어떻게 하겠다는 거냐? 그 믿어서 그의 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려는 것이다 이렇게 나옵니다. И что говорится, после того, как мы веруем, будем иметь жизнь во имя Его. 왜 우리는 예수를 하나님의 아들 또는 그리스도로 믿어야 할까요? 하는 겁니다. И говорится, что почему мы должны верить то, что Иисус Христос Сын Божий. 생명을 갖고 있지 않기 때문이라는 겁니다. Это потому что мы не имеем жизни. 어떤 생명이 없다는 얘기일까요? И о какой жизни говорится? 영적 생명이 없다는 겁니다. Говорится, что нету духовной жизни. 창세기 2장 17절에는 이렇게 기록되어 있어요. И от Бытия 2:18 говорится так. 이것을 먹는 날에는 너희가 반드시 죽으리라라고 하는 말씀이 있습니다. И есть такое слово, говорится, что с того дня, когда вы вкусите этот плод, вы 이제 умрете. 선악과를 먹으면 죽게 된다 이 말이죠. Говорится, что если вы вкусите плод из дерева добра и зла, вы умрете. 그것은 선악과 자체가 중요하다 이런 의미보다는요. И не говорится, что дерево важно. 그것은 하나님과 우리 사이에 맺은 언약입니다. 그 언약을 깨면 안 된다 이 말이죠. И здесь говорится о завете, что нельзя. 하나님과 우리 사이에 맺은 이 계약을 깨게 되면 우리의 영적인 세계는 죽을 것이다 이런 얘기입니다. И говорится, что если вы разрушите контракт, который был с Богом, вы умрете. 선악과를 먹었다 이 말은 무슨 얘기냐면 쉽게 말해 하나님과 나 사이의 통로가 관계 통로가 연결된 고리가 끊어졌다 이런 말이에요. И говорится, что так как вы вкусили плод с дерева добра и зла, отношения с Богом, они обрушились. 그 선악과를 아담과 하와가 먹게 되죠. И Адам и Ева вкусили плод. 그래서 인간의 영은 죽은 영이 된 것입니다. И поэтому дух человека, он умер. 그래서 로마서 5장 12절에 바울은 이렇게 설명하고 있어요. И от Римлянам 5:12 Павел говорит так. 모든 사람이 죄를 지었으므로 사망이 모든 사람에게 이르렀다 이렇게 표현합니다. И говорит, что так как теперь все согрешили и лишены славы Божией. 그러니까 하나님과 인간 사이가 분리된 게 죄라고 하는 것이고 그 결과가 사망이라는 겁니다. И говорит, так как мы отошли от Бога, это грех, а конечность это смерть. 사람이 사망에 이르렀다는 증거가 뭘까요? А в чем же свидетельство этого? 영적인 세계에 대해서 모른다는 겁니다. Это говорится, что человек не знает о духовном мире. 저 사람이 영적으로 죽었다 안 죽었다를 알 수 있는 기준은 영적인 세계를 전혀 모른다는 데 있습니다. И говорится, что не знает духовный мир, так как если не умеет различать состояние. 자, 그래서 결국 인간은 영적 세계를 모르니까 삶의 가장 치명적인 문제를 모른다는 얘기예요. И в конце концов, так как человек умер в духе, он не знает настоящую 가장 проблему. 심각하고 중요한 걸 모른다는 거죠. И говорится, что он не знает наихудшую проблему. 자, 그래서 이 문제를 해결하기 위해서 하나님이 그리스도를 보내겠다고 약속했다는 겁니다. И говорится, что чтобы разрешить эту проблему, Бог обещал отправить своего сына. 자, 그래서요 예수님이 그리스도로 오셔서 하신 최고의 일이 뭘까요? А в чем же наилучшее дело Иисуса Христа, когда он пришел 바로 на 이 эту 죽은 землю? 생명을 주려고 오신 겁니다. И это чтобы дать новую жизнь. 그 요한복음 3장 16절 우리는 너무 잘 알죠. И мы очень хорошо знаем от Иоанна 3:16. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 누구든지 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라 이런 말씀이 있습니다. И есть такое слово, что ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего единородного, дабы всякий верующий в Него верил. 예, 거기서 하나님의 독생자, 하나님의 아들 그 얘기는 그리스도입니다. 그리스도가 오신 것은 우리에게 영생을 주려 합니다라고 말하고 있습니다. И говорится, что Иисус пришел на эту землю, чтобы дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 요한복음 5장 24절에도 이렇게 말씀돼 И 있어요. также от Иоанна 5:24 говорится так. 보내신 이를 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겼느니라 이렇게 나옵니다.
И говорится, что истинно говорим, слушайте слово мое, верующие, пославшими, имеют жизнь вечную. 그래서 그리스도가 하신 최고의 사역을 한마디로 말하라 그러면 생명을 주는 일입니다. И говорится, что служение Иисуса целевое, чтобы дать жизнь. 그러면 생명을 얻었단 말은 무슨 말일까요? А что это означает, что получил жизнь? 영적 세계를 안다란 얘기예요. Это говорится, что знает духовный мир. 그래서 요한복음 17장 3절 이런 얘기합니다. И поэтому от Иоанна 17:3 говорится так. 영생이라고 하는 것은 유일하신 참 하나님과 그가 보내신 예수 그리스도를 아는 것이다. 이렇게 얘기합니다. И говорится, что сие же жизнь вечная, да знают тебя единого истинного Бога. 영적으로 살아나면 우리는 세상이 보지 못하고 세상이 알지 못하는 것들을 아는 단계가 됩니다. И если мы оживотворимся в духовном плане, то мы будем знать то, что не знает мир. 그 중에 가장 중요하게 아는 게 뭐냐? 영적 문제에 관해서 알게 되는 거죠. И самое важное, что мы, во-первых, должны знать, это знать духовную проблему. 여러분 구원받은 사람이 가장 정확히 아는 게 뭐냐면 인간의 근본 문제에 관해서 알게 됩니다. И человек, который получил спасение, он уже знает основную проблему человека. 구원받지 못한 사람이 절대 알 수 없는 거 근본 문제를 몰라요. И неверующий человек не знает основную проблему человека. 그러니까 창세기 3장 얘기를 해도요. 이 구원이 받은 사람은 그게 무슨 말인지 금방 알아듣는데 구원받지 못한 사람은요. 그게 뭐 중요해 이럽니다. И человек, который получил спасение, если мы говорим Бытие 3 главы, он будет знать, а неверующий он не будет понимать. 그러니까 문제를 얘기해도 대개가 구원받지 못한 사람은요. 눈에 보이는 것만 문제라고 생각하는 거예요. И даже если говорить этому неверующему человеку основную проблему, он все равно будет видеть проблему, которая видна. 그러니까 뭐 물질 문제, 인간관계 문제, 무슨 건강 문제 이것만 육신적인 문제만 문제인 줄 안다는 거죠. И человек будет знать проблему, считать то, что видно. 근데 구원받은 사람은 그 내면의 것을 볼 수 있는 눈이 열린다는 겁니다. Но человек, который получил спасение, он уже будет знать. 그래서 구원받은 사람은요. 사람들의 문제를 볼 때 이거는 영적 문제구나. 이건 근본 문제에서 시작된 거구나를 보여지기 시작하는 겁니다. И человек, который получил спасение, смотря на других людей, он будет знать, откуда же произошла эта 그러게 проблема. 당연히 그 해답도 보이는 거예요. И он будет видеть также ответ. 여러분 아무리 사람이 뭐 열심히 살고 착하게 살고 바르게 살려고 해도 안 되는 게 뭔지 영적인 답이 약하기 때문에 안 되는 겁니다. И человек, сколько бы ни старался жить усердно, он все равно не будет знать, потому что не знает настоящий ответ. 그래서 우리가 그 문제를 접근하고 문제를 해결을 할 때 가장 중요하게 보는 게 영적인 부분에 대한 답을 주는 겁니다. И когда мы смотрим на проблему, мы должны видеть и дать духовный ответ. 그래서 우리가 자꾸 어디에 잘 빠지냐? 육신적인 싸움에 잘 빠지는 거예요. И мы, в частности, ссоримся только из-за 그래서 проблем. 바울이 에베소서 6장에서 말하죠. 우리의 싸움은 눈에 보이는 것과 싸우는 게 아니다라는 거예요. И поэтому от Ефесянам Павел говорит так. 눈에 보이는 사람이 미워지고 그 눈에 보이는 사람이 갈등의 요인이 되면요. 진짜는 영적인 거를 놓치게 됩니다. И нельзя, чтобы человек, который рядом, искушал. 그렇게 되면 어떻게 될까요? И что тогда будет? 거기에 내가 시달리다가 내 자신이 무너져 버리는 거예요. И тогда я буду колебаться и сам могу упасть. 영적인 문제가 보일 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы смогли видеть духовную 그러면 проблему. 그 해답이 뭘까요? И в чем же разрешение? 그리스도입니다. Это Христос. 그리스도를 아는 것만큼 그리스도 알면 알수록 그 문제가 풀리기 시작하는 거예요. И с каждым разом, когда мы будем познавать Христа, наши проблемы будут разрешаться. 그래서 우리 성도님들은 문제를 정확히 아시고 정확한 해답을 알 수 있기를 축원합니다. И я желаю, чтобы наши верующие знали проблему, причину и знали ответ. 그래서 예수님이 이 땅에 오셔서 하신 사역이 바로 영적인 부분에 대한 것을 말해주고 싶었던 거예요. И служение Иисуса, то, что Он пришел на эту землю, Он хотел сказать о духовном. 우리는 지난주에 오병이어 기적을 살펴봤습니다. И на прошлой неделе мы вели слово про чудо. 떡 5개 하고 물고기 2마리로 뭐 남자만 5,000명, 또 여자와 노인을 다 포함한 한 2만 명 가까이를 예수님이 먹였다 이런 사건입니다. И говорится, что Иисус накормил больше, чем 5000 человек. 그 사건 뭘 설명하고 싶었던 걸까요? И что же хотели объяснить нам через это событие? 단지 육신적으로 배고픈 사람들을 허기 문제를 해결해 줬다 이 말이 아닙니다. Это не потому, что они просто покормили. 인간의 문제를 정확히 주님은 설명하고 있는 거예요. И Господь очень конкретно говорит настоящую 그 проблему. 해답이 그리스도라는 걸 말하고 싶었던 거예요. И Он хотел сказать то, что разрешение этого это Христос. 인간은 절대 해결할 수 없는 절대 불가능의 문제를 예수님이 함께할 때만이 그 문제는 해결된다는 것을 설명하고 싶었던 거죠. И говорится, что то, что было абсолютно невозможным, вместе с Богом стало абсолютно 그래서 возможным. 예수님이 나중에 이렇게 얘기하시잖아요. И попозже Господь сказал так. 요한복음 6장에서
내가 바로 생명의 떡이다 이 말을 하잖아요. От Иоанна в 6 главе он сказал так. 사람들이 저렇게 방황하고 굶주린 문제의 원인은 나를 못 만나서 그런 것이다라는 얘기를 한 겁니다. И он говорит, что причина всех проблем людей это то, что они еще не встретили меня. 그것을 주님은 설명하고 싶었던 거죠. И Господь хотел это нам объяснить. 근데 요한복음 6장 14절 15절에 보면요. 사람들의 반응은 전혀 달랐습니다. Но от Иоанна 6 главе 4 по 15 стих люди думали по-другому. 일단 눈에 보이는 걸 달라고 했는데 그게 안 주니까 거기서 실망을 했고요. И они разочаровались, то, что не дали им то, что они хотели. 그러니까 한번 그 오병이의 기적을 행하니까 계속 그걸 예수님이 쫓아다니면서 달라고 했거든요. 그러니까 예수님이 못 주겠다 그러니까 거기서 실망하고 떠났고요. И многие ученики отошли от Господа, когда во второй раз он не совершил чудо. 또 일부 사람들은 야 저분은 대단한 사람이구나. 어떻게 저런 일을 해야지? 저 사람을 우리가 임금으로 세우면 좋은 일이 있겠구나. 그래서 예수님을 강제로 임금으로 세우려고 했다라는 게 나와요. Но какие-то люди удивлялись к чуду Иисуса и хотели его поставить царем. 예수님이 말하고자 하는 것과 사람들이 깨닫는 게 전혀 달랐던 거죠. И было очень разным то, что думали люди, и то, что говорил Иисус. 그래서 요한복음 6장 63절에는 이렇게 얘기하십니다. И поэтому от Иоанна говорится так. 너희가 나를 보고도 내가 누군지를 믿지를 못하는구나. 이렇게 안타까워하는 이야기가 나옵니다. И говорится, что даже если вы видите меня, вы не знаете, кто я. 자, 오늘 본문은 예수님이 다시 한번 이 사건을 통해서 내가 누구인가를 누구에게 보여주려고 하냐? 제자들에게 보여주려는 사건입니다. И через сегодняшнее слово Иисус опять также хочет показать своим ученикам, кто же он такой. 자, 오병이의 기적은요, 많은 무리들에게 예수님이 내가 누구인가를 말해줬던 사건이라면, И про чудо, которое было скормлено 5000 человек, это было для толпы. 이 풍랑 만난 사건, 이 무리를 걸은 사건은요, 바다 한가운데 제자들하고만 딱 일어난 사건입니다. Но событие, которое произошло на воде, это было ради учеников. 만약에 무리들에게 이걸 보여줬으면 난리 났겠죠. И, наверное, если бы это было показано толпам, 막 임금으로 만들려고 했던 사람들한테 무리를 건너가면 보여줬으면요, 진짜 난리 났었을 거예요. и, наверное, не было бы так, как они хотели, если бы 막 Иисус 오늘날 шел по 같았으면 воде 막 при ним. 스마트폰으로 촬영해가지고 막 유튜브에다 막 올리고 난리 났을 거예요. И, наверное, как если сказать сегодняшним днем, они бы снимали на свои смартфоны. 그런 이상한 일이 생길까봐 주님도 제자들하고만 딱 가장 밤에, 그죠? 여기 보니까 깊은 밤입니다. 아주 아무도 바깥에서 보이지 않는 깊은 밤에 제자들하고만 딱 일어난 사건이에요. И это событие, которое произошло в глубокую ночь с учениками. 무엇을 설명하려는 걸까요? И что же хотели объяснить? 인간의 근본 문제와 그 해답을 말해주고 싶었던 거예요. Говорится, что хотел сказать про основную проблему человека и разрешение этой 이 проблемы. 사람은 자꾸 뭔가를 보고 믿으려고 하는 경향이 있거든요. 그래서 주님이 보여주신 겁니다. И у человека есть то, что он хочет верить после того, как сам увидел, поэтому Господь показал им. 그러나 사람들의 정말 영적인 무지가 뭐냐? 아무리 봐도 못 믿는다는 겁니다. Но бессильность людей это то, что сколько бы они ни видели, они все равно не верят. 예수님이 사실 이 사건 이전에도요 무리를 걸었던 사건이 또 있었습니다. И даже до этого события было такое. 주님은 많은 기적을 사실 많이 보여줬어요. И Господь показал много чуд. 그러나 사람들은 잘 예수가 그리스도라는 사실을 믿지 않았습니다. Но многие люди не верили в ту правду, то, что Иисус есть Христос. 그래서 예수님이 마태복음 16장 13절로 20절에 보니까요. 사람들이 그럼에도 불구하고 예수님을 엉뚱하게 알고 있다는 것을 말하고 있어요. И говорится, что от Матфея 16, с 13 по 19 стих люди все равно не знали. 예수님을 따라다녔던 많은 사람들은 예수님을 어떻게 알았습니까? И как же знали люди, которые следовали за Иисусом? 세례 요한이 다시 왔다고 생각했어요. Они думали, что Иоанн Креститель вернулся. 엘리야가 다시 왔다고 생각했어요. Или думали, что Илия вернулся. 에레미야가 다시 왔다고 생각했어요. Или думали, что вернулся Еремия. 훌륭한 선지자가 다시 왔다고 생각했습니다. Или думали, что пришел пророк. 예수님을 그리스도로 하나님의 아들로 본 사람이 거의 없었습니다. И не было, было очень мало людей, которые видели то, что Иисус Сын Божий. 세례 요한으로 봤다는 얘기는 뭘까요? А в чем же, что они увидели, как Иоанн Креститель? 불의를 해결하는 분으로 봤다는 거예요. Они думали, что человек, который будет все делать по справедливости. 정의를 실현하는 분으로 봤다는 거거든요. И говорится, что справедливость. 물론 그게 나쁜 것도 아니고 주님이 그런 일을 한 것도 맞습니다. 그러나 이 땅에 온 핵심 목적은 아니죠. Но настоящая цель Господа, то, что на эту землю пришло, это было в другом. 엘리야가 다시 온 거로 봤던 사람들은 신비로운 능력자로 봤다는 겁니다. И говорится, что как видели, что вернулся Илия, они думали, что про сверхъестественные силы. 뭐
떡 5개와 물고기 2마리로 그 많은 사람을 먹였을 때, 야, 엘리야가 다시 온 게 아닐까 이렇게 믿을 수 있었겠죠. И, наверное, они смогли поверить после чуда 5000 человек, когда Иисус накормил. 본질을 못 본 겁니다. Они не увидели настоящую. 그냥 현상만 보고 말하는 거죠. Они увидели то, что видно глазам. 에레미야처럼 본 사람은 어떻게 생각한 거죠? А как же думали люди, которые видели, как Еремию? 나눔과 섬김의 모델로 본 겁니다. Это то, что нужно жить очень добро. 예수님을 그렇게 보는 사람이 굉장히 많아요. И есть много людей, которые видят Иисуса так. 섬김의 종, 나눔의 뭐 모델, 뭐 이렇게 보는 사람 많습니다. Они видят его как моделью, которая будет жалиться над 이제 людьми. 복지하는 분으로 봤다는 거죠. И говорят, что видели как волонтера. 이제 선지자 중에 한 사람으로 봤다는 얘기는 무슨 얘기일까요? А что же значит, что видели как пророка? 훌륭한 스승으로 봤다는 거예요. Видели как учитель. 우리들에게 아주 삶의 지혜를 갖다 가르쳐주는, 교훈을 갖다 주는 그런 인격적인 우리의 삶을 풍요롭게 하는 교사로 봤다, 이런 말이죠. И видели как учителя, который будет давать знания. 자, 이렇게 본 것이 나쁜 거는 아니지만 이들이 못 보는 게 있습니다. И неплохо, что они видели так, но они есть то, что они не смогли увидеть. 영적 문제와 그 해답을 못 보게 되는 거죠. И они не видели духовную проблему и ответ. 근데 오늘날에도요, 이 그리스도를 믿는 사람들이 가장 많이 빠지는 함정이 바로 이 부분입니다. И многие верующие, которые верят в Иисуса, колебаются здесь. 문제를 만나거나 환경이 어려우면 그것 자체만 해결해 보려고 하는 거예요. И когда они встречаются с проблемой, они хотят разрешить эту проблему. 그러니까 돈이 없는 사람은 돈을 좀 갖다 주는 주님이 아닐까. И говорят, что у меня же нет денег, разве Господь не даст мне денег? 질병에 빠진 분들은 질병을 해결해 주는 분이 아닐까. Или те, которые имеют болезни. 물론 성경에 보면 허기진 사람에게 먹을 것도 주고 질병에 걸린 사람의 건강도 물론 회복시켜 주는 일도 나옵니다. Но есть такие события в Библии, которые Иисус исцеляет больного. 죽은 나사로를 살린 것도 우리가 생각해 보면요, 어마어마한 일을 한 거죠. Или оживотворяет человека, который умер. 뭐 우리 같으면 그 나사로 같이 내가 죽어가다 산다면 얼마나 감사하겠습니까? И насколько мы были благодарны, если мы умрем и оживем, как в 그러나 그 Библии. 나사로는 또 죽었어요, 나중에. Но этот человек, в конце концов, умер. 그렇죠. 뭐 노환으로 죽었든 뭐 또 다른 병으로 죽었든 죽었겠죠. И, наверное, умер, заболевший другим болезнью. 진짜 말하려는 게 뭘까요? А что же нам хотят сказать? 우리에게 뭐 장수를 갖다 주려고 한 건 아니지 않습니까? Это не потому, что чтобы нам дать награду. 영원한 생명을 얻는 비밀을 발견하라고 그런 일들을 해주신 거죠. И Господь совершил такие дела, чтобы мы видели Его настоящее. 그러니까 우리도 모르게 자꾸 눈에 보이는 문제만 자꾸 매달릴 수가 있어요. И есть то, что сами даже мы не осознавая, иногда смотрим на проблему. 근본을 들어가는 눈이 열려지길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли увидеть основную проблему. 그게 눈 뜨여지면요, 지금 눈에 보이는 문제들은 문제로 보이지도 않아요. И если вы откроете свои глаза, проблемы, которые сейчас у вас есть, для вас не станут 그것 проблемами. 때문에 그렇게 괴로워할 것도 없고 그냥 가볍게 넘어갈 수가 있어요. И вы сможете просто пройти мимо этой проблемы. 그걸 성경에 나오는 수많은 사람이 우리에게 모델로 보여줬잖아요. И в Библии говорится много таких людей, которые показали нам это. 막 노예로 간다고 그게 문제냐, 감옥에 간다고 그게 문제냐, 막 이렇게 본 거죠. Говорится, что разве проблема, что пошел рабом или попал в 더 тюрьму? 중요한 걸 보았고 더 중요한 응답을 봤다라는 거 Говорится, что 아닙니까? увидели еще настоящий ответ. 이게 그리스도 안에서 누려지는 비밀입니다. И это тайна, которая находится внутри 이거를 볼 수 Иисуса. 없다면 사실은 우리는 진짜 중요한 걸 다 놓치고 살다 가는 거예요. И если мы не будем знать это, то мы будем упускать очень важное. 그래서 요한복음 6장 15절에는 예수님을 임금으로 만들려고 했던 거죠. И поэтому от Иоанна 6:15 хотели Иисуса поставить царем. 당장 눈에 보이는 걸 해결하는 분으로만 생각하면 신앙생활에 중요한 걸 다 놓치게 되는 거예요. Если мы будем видеть Иисуса как разрешителя проблем, которые видны только нашим глазам, то это не 자, так. 오늘날 이런 영적인 부분이 너무 무지하다 보니까 오늘날 그 교회가 사실은 이런 영적인 부분에 아무것도 모르게 돼 버렸어요. И так как мы в духовности очень бессильны, церковь не знает ответ. 일반 신학대학을 가면 자유주의 신학을 배웁니다. И если пойти в обычную семинарию, то будет изучать. 이제 복음주의 신학과 자유주의 신학으로 크게 이렇게 양분되거든요. И разделены, значит, евангельское и обычное. 근데 복음주의 신학을 가리키는 교회들은 굉장히 소수입니다, 사실. И очень мало церквей, которые учат именно про Евангелие. 성경의 말씀이 영적이다, 영적이고 하나님의 가장 중요한 부분이 영혼구원 이렇게 가리키는 신학교는 많지가 않아요. И нет много таких школ, семинарий, где учат именно про 그러나 Евангелие. 세계적으로 좀 알려 있는 모든 대학교들, 신학대학은 거의 자유주의 신학을 가리키고 있습니다. И все в университете, семинарии, все обычные.
거기에서 많은 목사님들이 이제 배출되는 거거든요. И оттуда выпускаются многие пастора. 자, 그분들이 나와서 이제 교회를 세우고 이렇게 합니다. И эти люди, становясь пасторами, ставят церковь. 그러니까 성경을 어떻게 해석하겠어요? И как они говорят о 거의 Библии? 합리적이고 또 이성적으로만 설명합니다. Они только говорят про логичность. 지금 제 서재에도 있는 그 성경을 해석하고 있는 책들을 읽어보면 대부분이 예수님이 무리를 걸은 사건을 뭐라고 하냐면요, 설화다라고 얘기하고 있어요. И люди, которые переводят сейчас даже Библию, они неправильно написали. 어떻게 제자들이 예수님을 신격화하면서 만들어낸 이야기다 이렇게 써 있어요. И там говорится, что ученики сделали это так. 그러니까 후대에 많은 사람들이 예수님을 신격화했다는 거예요. И многое поколение неправильно 예수님은 знает. 사실은 그 해변가 모래를 걸었는데 무리를 걸은 거로 이렇게 뻥을 쳤다 이거예요. И они неправильно понимают и знают. 이게 합리주의 신학자들이 쓴 글입니다. И это тоже написали научные люди. 그럼 우리가 볼 때 제자들의 상상력이 참 대단했구나 이렇게 이제 우리가 이해하게끔 설명을 해놓은 거예요. И здесь говорится, что было такое, что ученики себе представляли это. 그러면 베드로가 빠진 건 모래에 빠진 겁니까? А что тогда с Петром случилось? 그 모래 속에 파들어간 거 이렇게? Он разве упал в песок? 여러분 이게 사실은 이게 무리를 걸은 사건을 모래에서 걸었다라고 물가에 걸었다 이렇게 완전히 합리적으로 설명하는 거예요. 왜냐하면 누구나가 이해할 수 있도록 그냥 영적인 거를 모르면 그 말이 그럴듯합니다. И не зная духовности, Иисус шел по воде, но они перевели так, как будто Иисус шел по песку. 그러니까 예수님이 무리를 걸은 게 뭐 이렇게 중요하냐 이렇게 얘기하는 거예요, 자꾸. И говорится, что в чем же, почему же это важно? 어려운 사람을 도운 게 더 중요하지. Важнее того, что нужно помогать людям, которые 다른 사람들이 어려움을 도와주고 고통당하는 사람이 고통을 해결해주고 뭐 가난한 사람에게 먹을 걸 준 게 더 중요하지 무리를 건 게 뭐 이렇게 대단하냐 이런 거예요. И говорится, что важнее всего помогать нуждающим людям, и не важно то, что он шел по воде. 오늘날 우리는 큰 배 타고도 무리를 가는데 그게 뭐 이렇게 대단해 이렇게 하면서 예수님의 그 영적인 비밀을 전부 다 없애버리려는 경향이 있습니다. И есть такое, что люди хотели убрать это. 이래서 오는 결과가 뭐죠? И в чем же заключение этого? 이 땅에 일어나는 문제의 가장 핵심을 전혀 모르게 만드는 거예요. И говорится, чтобы люди не знали основную проблему на этой земле. 그래서 제가 그 많은 책들을 읽으면서 느낀 게 뭐냐면 이게 사단의 전략이구나 이렇게 딱 느껴요. И я, смотря на это, думаю, что это стратегия 예수님을 сатаны. 굉장히 훌륭하게 설명하고 있는데 그리스도만 아니라고 하는 겁니다. И вроде бы они очень хорошо говорят о Иисусе, но не говорят, что это Иисус 여러분 Христос. 만약에 어떤 분을 만났는데 불신자가 예수님은요 4대 성인이에요. 이러면 여러분 기분 좋아요, 나빠요? И если вы встретите человека, и если человек будет говорить так об Иисусе, 공자, 석가, 마음에도 예수님 다 인류의 4대 성인이라고 훌륭한 분이에요. 그러면 여러분 예수님을 인정받은 것 같아서 기분 좋을 것 같잖아요. и у вас, наверное, будет хорошее настроение, если будет сравнивать еще с другими пророками. 근데 그 4대 성인이라는 말을 들으면요 여러분 진짜 황당하고 화가 나야 되는 거예요. Но вы, слушая об этом, вы даже наоборот злиться. 그럼 우리는 그냥 훌륭한 사람을 믿는 거거든요. Тогда если будет, что мы просто верим в человека. 그 훌륭한 사람을 믿어서 내 영적 문제 해결되나요? И разве если я буду верить в лучшего человека, моя проблема разрешится? 그건 말이 안 되는 거거든요. И это даже неуместно к слову. 우린 예수가 그리스도이기 때문에 믿는 것이지 예수가 훌륭한 선생님이기 때문에 믿는 게 아닙니다. И мы верим именно в Иисуса Христа, а не в Иисуса, который делал много дел. 이렇게 해서 영적인 세계를 완전히 다 차단시키는 이러한 일들이 지금 계속 일어나고 있는 거예요. И сейчас происходят многие такие события, которые закрывают духовную часть. 이 교묘한 말장난에 속지 않으셔야 됩니다. И вы не должны обманываться ложным словам. 그래서 결과적으로 그러한 말들은 그리스도의 본질을 모르게 만드는 아주 사단적인 주장들인 거죠. И это стратегия сатаны, который хочет, чтобы люди не знали о Христе. 그래서 우리는 성경의 말씀을 핵심을 정확히 봐야 됩니다. И мы должны видеть основную часть Библии. 예수님은 인생의 모든 문제를 해결할 그리스도로 이 땅에 오신 겁니다. Иисус Христос пришел на эту землю, чтобы разрешить все 그래서 예수님이 проблемы. 무리를 걸었단 말은 무슨 얘기일까요? А что это значит, Иисус шел по воде? 그분은 인간의 몸을 하고 있지만 인간과 같지 않다라는 얘기예요. Говорится, что он пришел в облике человека, но это не человек. 모든 인간은 중력의 법칙을 벗어날 수 없습니다. Почему же все люди не смогут выйти из смерти 그죠? казни? 지구상에 있는 모든 물체는요, 지구가 땡기는 이 힘으로부터 자유롭지가 않아요. И все люди неспокойны. 그래서 높은 곳에 있는 물건은 다 아래로 떨어지게 돼 있는 거잖아요. И то, что находится сверху, говорится, что нужно, чтобы 근데 оно упало. 지구의 중력의 영향을 받아서 물 위에 있으면 그 부피가 물 위에서 올리는 힘보다 위에가 무거우면 물 속에 들어가게 돼 있는 거예요, 다. И тяжелое вещество, когда попадает в воду, оно должно упасть глубже. 그러나 예수님만
중력의 영향에 별로 받지 않았어요. Но Иисус не получил такое. 다시 말하면 예수님은 인간인 동시에 하나님이라는 것을 말하고 있는 겁니다. И если еще раз сказать, даже если Иисус пришел в виде человека, но это Бог. 그래서 예수님을 설명할 때 이렇게 설명하는 겁니다. 인간의 몸으로 인간으로 오신 하나님 이렇게 말해요. И поэтому, когда объясняют про Иисуса, говорят Бог, который пришел в облике человека. 인간의 모습으로 오신 하나님이 그리스도입니다. И Иисус есть Христос, который пришел в облике человека. 그래서 요한복음 1장 14절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Иоанна говорится так. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하셨다 이런 말이에요. Итак, Слово стало плотью и среди нас. 하나님의 그 말씀, 영적인 세계가 우리의 눈에 보이는 육신의 몸을 입고 이 땅에 오셨다는 말이죠. И говорится, что Слово пришло как в плоти. 예수님이 무리를 걸었단 말은 하나님이 인간에게 오셨다는 것을 보여준 것입니다. И то, что Иисус шел по воде, это говорится, что Он хотел показать это. 빌립보서 2장 6절에 11절에 뭐라고 얘기하고 있죠? А что говорится в Филиппийцам 2, 6, 11? 그분은 근본 하나님의 본체였다. И это было образом Бога. 하나님과 동등한 분이었다. И человек, который наравне с Богом. 그러나 사람의 모습으로 오셨다. Но это Бог, который пришел в виде 그걸 человека. 설명하고 싶은 거예요. И хотели объяснить про это. 나는 하나님이지만 너희들의 눈에 보이는 그리스도로 왔다는 것을 설명하기 위해서 주님은 무리를 걸은 겁니다. И Господь шел по воде, чтобы показать то, что Он пришел в виде человека, но Он не есть сам 주님은 Господь. 마술을 한 게 아니에요. И Он не совершал какие-то фокусы. 당신의 본질을 설명하고자 해서 그거 하신 거예요. И Он шел по воде, чтобы показать свою основную сущность. 아무리 말로 설명해도 내가 하나님이었던 내가 너에게 인간으로 왔단 말을 아무래도 못 알아들으니까 무리를 걸음으로써 한 번에 보여주신 거예요. И так как многие люди не верили в это, что Он является Богом, поэтому Он показал чудо, которое шел по 그래서 воде. 마지막 33절에 이렇게 얘기하잖아요. И в последнем, в 33 стихе говорится так. 이분은 진실로 하나님의 아들이구나. И Он по-настоящему Сын Божий. 아, 이분은 진실로 그리스도였구나라고 인정하게 만든 사건이잖아요. И это было таким событием, то, что ученики признали это. 골로새서 1장 15절에 이런 말씀이 И 있습니다. от Колоссянам 1:15 그는 говорится так. 보이지 아니하시는 하나님의 형상이요 모든 피조물보다 먼저 나신 분이시다. Который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари. 하나님의 형상이 그리스도입니다. И образ это Божий. 그리고 그분은 모든 피조물보다 먼저 있는 창조자였다라고 얘기하는 거죠. И говорится, что рожденный прежде всякой твари. 그래서 예수님은 하나님의 자신을 계시하는 최고의 계시 사건이 예수 그리스도입니다. И это Иисус Христос, который был показан настоящий образ. 그 요한복음에서 뭐라고 얘기하죠? А что говорится от Иоанна? 예수님께서 이렇게 얘기합니다. Иисус говорит так. 나를 본 자는 아버지를 본 것이다. И человек, который меня увидел, увидел моего Отца. 우리가 이 부분을 정확히 봐야 돼요. И мы должны увидеть эту часть. 그러니까 예수님을 통해서 우리는 하나님을 인식하는 겁니다. И через только Иисуса Христа мы можем познать Бога. 그래서 우리가 예수 그리스도를 이해 못했다는 얘기는 하나님을 알 수 없는 겁니다. И если мы не будем знать Иисуса Христа, кто Он такой, мы не сможем 어떤 사람이 познать Бога. 그러더라고요. Какой-то человек говорит 예수 так. 그리스도는 자기는 예수는 그리스도라고 안 믿어지는데 난 하나님을 믿는다고요. 그건 말이 안 되는 얘기입니다. И какой-то человек говорит, я не верю в Иисуса Христа, но я верю в Бога. Это даже неуместно к 오직 예수 слову. 그리스도를 통해서 하나님을 인식하는 겁니다. И только через Иисуса Христа вы сможете познать Бога. 오늘 이 무리를 걸으신 이 사건이 바로 하나님의 당신을 우리에게 나타낸 사건이다 이거입니다. И сегодняшнее событие, которое шел Иисус по воде, чтобы показать нам это. 또한 이 예수님은 만물을 복종하시는 능력이 있음을 보여준 겁니다. И также Господь показал всю Его силу. 그래서 이 물도 주님은 지배한다는 것을 보여주신 거예요. И Он показал, что Он даже сможет управлять над водой. 마태복음 8장 26절에 이런 말씀이 있습니다. И от Матфея 8 главе есть такое слово. 바람과 바다를 꾸짖으시니 아주 잔잔하게 되었다. И говорит им, что вы так боязливы, потом встав, запретил ветрам и морю. 그때 제자들이 뭐라고 반응을 하죠? И как тогда отреагировали его ученики? 이분이 도대체 누구신데 저 바다도 잔잔케 하느냐 이렇게 반응을 한 게 나와요. И ученики говорили, кто же он на самом деле такой, который смог успокоить воду? 쉽게 말하면요, 주님은 만물을 복종할 수 있는 능력이 있음을 보여준 겁니다. И говорится, что было показано то, что он имеет всякую власть и силу. 그래서 히브리서 2장 8절에 뭐라고 써 있죠? А что говорится от Евреям 2:8? 만물은 그의 발 아래 복종하게 될 것이다 이렇게 말합니다. И все покорил под ноги его.
주님이 무리를 걸었다는 것은 만물을 복종시키고 있다라는 것을 보여주신 겁니다. И то, что шел Господь по воде, Он хотел, что имеет все. 만물을 복종할 능력이 있다는 얘기는 무슨 얘기일까요? А в чем же, что Он имеет силу покорить все? 빌립보서 2장 10절에서 명확하게 설명합니다. И от Филиппийцам 2:10 говорится хорошо. 하늘에 있는 자들과 땅에 있는 자들과 땅 아래에 있는 자들을 모두 그의 이름 앞에 굴복시킬 수 있느니라. И дабы перед именем Иисуса преклонило всякое колено небесных, земных и преисподних. 하늘에 있는 자는 누구를 말하는 거죠? А что говорится о тех, которые находятся на небе? 천사입니다. Это ангелы. 땅에 있는 자는요, А что же в преисподней? 사람입니다. А на земле это 땅 люди. 아래에 있는 자는요, А человек, который находится в преисподней, 사단을 말하는 겁니다. и говорится о сатане. 주님은 천사와 사람과 사단을 굴복시킬 수 있는 능력이 있는 분이다. 이 말이에요. И говорится, что у Иисуса Христа есть такая власть покорять и ангела, и человека, и сатану. 그에게는 무슨 얘기를 하고 있는 얘기죠? И что же это значит? 우리를 붙잡고 있는 사단의 세력을 주님만이 굴복시킬 수 있는 분이라는 거예요. И только Господь сможет сокрушить сатану. 그래서 베드로가 이렇게 고백합니다. И поэтому Петр исповедовался так. 사도행전 4장 12절에서요. Деяния 4. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. Ибо нет другого имени перед небом данного человеком, который надлежало было спастись. 하나님의 아들이 나타난 것은 마귀의 일을 멸하라 하심이라고 요한일서 3장 8절에서 말씀하고 И 있어요. также от 1 Иоанна говорится, Иисус пришел, чтобы сокрушить сатану. 그러므로 우리가 이 땅에 사는 동안에 이 영적 문제를 해결할 유일한 길은 그리스도를 통해서만 가능하다. 이거예요. И говорится, что единственный путь разрешить духовную проблему это только через Иисуса Христа. 우리가 겪는 수만 가지 문제의 배경은 어디 있을까요? И в чем же заключается настоящее покровительство всех наших проблем? 성경은 명확하게 얘기합니다. И Библия говорится очень четко. 가정 문제, 경제 문제, 우리의 내세 문제, 그 문제의 배경은 영적 문제라는 거예요. И покровительство всех наших проблем семьи или еще что-то, это все духовная проблема. 가정에 문제가 많습니까? Разве у вас в семье много проблем? 경제에 문제가 많습니까? Или много финансовой трудности? 왠지 모르게 허무하고 외롭습니까? Или вам одиноко? 그 배경이 어디 있다는 얘기죠? Говорится, что где же находится основная 하나님을 часть? 떠난 영적 문제라는 거예요. Это, говорится, духовная проблема, которая 그 была 문제를 отошла 어떻게 от 해결하면 Бога. 될까요? И как можно разрешить эту проблему? 잘해주면 됩니까? Разве можно хорошо делать? 부지런히 돈 벌면 될까요? Или можно много зарабатывать? 많이 공부하면 해결될까요? Или возможно разрешить, если много учиться? 그렇게 해결 안 됩니다. Так не получится. 그리스도를 아는 만큼 해결됩니다. Как мы будем познавать Христа, так же будет. 이거는 실제 체험해 봐야 돼요. И вы должны на себе это. 우리들이 아는데 적용을 못할 때가 진짜 문제예요. Есть много то, что мы знаем, но не можем иметь это 우리가 на себе. 복음을 들어서 압니다. Мы слушаем Евангелие и знаем. 근데 현장의 문제는 그대로 있어요. И на наших местах действий также стоят проблемы. 근데 이 복음이 이 현장에 답이 돼야 되는데 이거를 여기다 갖다 적용을 안 해요. И Евангелие, то, что я услышал, должен быть стать ответом на наших местах действий, но это не так. 중간에 껴서 이렇게 생각합니다. И постоя по центру, мы говорим так. 복음이 좋은 건 알겠는데 Я знаю, что Евангелие хорошее. 근데 왜 이렇게 나는 문제가 많지? Но почему же у меня так много проблем? 두 개를 연결을 못 시키고 있는 거예요. И не смогут объединить. 뭐 때문에 해결이 안 될까요? И из-за чего? 내 잘못된 편견 때문에요. Это из-за моего неправильного. 과연 이 문제에 그리스도가 답이 될까? Мы думаем, разве это Христос может стать разрешителем этой проблемы? 그러니까 계속 가운데 껴가지고요 갈등만 하고 있는 거예요. И поэтому, стоя только по центру, колебаемся. 한 번도 이 복음을 이곳에 적용해 보려고 노력을 안 하는 거예요. И даже не стараемся даже один раз это объединить с Евангелием. 그러니까 행동이 안 나오는 거예요. И поэтому ответ не выходит. 뜻을 정하지 못하는 거예요. И поэтому не смогут выйти. 결단을 못하는 거예요. И поэтому не смогут поставить 도전을 заключение. 못하는 거예요. И поэтому не смогут бросать 주저하는 вызов. 거예요. Просто так делают. 그러면서 여전히 시간은 가는 거예요. А время идет. 이거 같이 억울한 게 어디 있습니까? И это же несправедливо. 아예 그리스도를 모르는 모를까 아는데 적용이 안 된다니까요. Говорится, что ладно, если не знают Христа, но знают, но не смогут объединить это. 적용할 수 있는 축복이 있기를 주의 이름 И 축원합니다. мне Господь пожелал, что у вас было благословение объединять это. 어떻게 하면 될까요? И как это можно сделать? 복음이 증거돼야 됩니다. Нужно, чтобы Евангелие было 그 провозглашено. 현장에 복음이 증거돼야 돼요. И нужно провозглашать Евангелие на местодействиях. 그래서 성경에 바울이 이렇게 얘기합니다. И поэтому в Библии Павел говорит так. 전도의 문이 열릴 수 있도록 내게 기도해 달라고. Помолись за меня так, чтобы открылись двери ради евангелизации. 바울은 확신했어요. И Павел был уверен. 복음을 전하면 답이 된다는 거를. Если говорить об Евангелии, то это 근데 станет 문제는 ответом. 복음이 들어가지 않는 것도 알았어요. Но он также знал, что на эти местодействия не 그래서 заходит 그것을 할 수 있는 Евангелие. 길이 기도밖에 없다는 걸 알았어요. И поэтому он знал то, что есть только 때로는 молитва, что он 금식하며 может сделать. 기도했어요. И бывает, что он молился на 하나님 посте. 저 사람의 마음속에 이 복음이 들어가게 해주세요.
해주세요. И он молился, чтобы этому человеку 저 사람이 произошло 복음을 할 수 Евангелие, 있게 해주세요. и чтобы он познал 이 Евангелие, 현장에 복음이 증거되게 해주세요. и чтобы было провозглашено Евангелие. 그것이 정말 믿어지는 순간, 그것이 적용되는 순간 역사는 일어나게 돼 있습니다. И с того момента, когда это все находится, действие происходит. 여러분 고민할 시간에 그래서 기도하라는 거예요. И говорится, во время, когда вы переживаете, молитесь. 걱정하는 시간에 기도하라는 거예요. И во время, когда вы переживаете, молитесь. 그리고 어떻게 하든지 복음을 전할까 그거 놓고 고민해 보라는 거예요. И говорится, что переживайте ради того, чтобы как нужно говорить об 그게 Евангелии. 수만 가지 걱정과 고민을 하는 것보다 훨씬 빠르고 정확합니다. И приходит больше и быстрее ответ на это. 때를 얻든지 못 얻든지 오직 그리스도를 전하라. Даже если имеем время или не имеем, говори о Христе. 시간표는 주님이 알아서 돌립니다. И расписание сам знает Бог. 그래서 우리가 지금부터 좀 이 계획을 한번 짜보세요. И давайте с сегодняшнего дня ставить план. 그거를 이제 캠프라고 하는 겁니다. И это говорится, 이제 캠프를 준비해 보세요. и нужно подготовить это. 여러분 캠프라는 것은 어떤 대상, 목적을 정복하기 위한 과정을 이제 캠프한다고 하잖아요. И это говорится кемп, это то, что иметь цель этого. 산악인이 산을 등반할 때 베이스 캠프를 친다 이런 얘기를 해요. И человек, который любит горы, он ставит заранее планы, куда он пойдет. 정상을 정복하기까지의 과정을 계획 세우는 걸 캠프라고 합니다. И кемпе говорится о том, что ставить планы, докуда он дойдет. 마지막은 정상에 가서 깃발을 꽂는 거예요. И в последнем ставить флаг. 그러나 이제 먼저 준비를 엄청 합니다. И ну вначале готовиться хорошо. 이제 베이스 캠프를 어떻게 칠 건가? И как нужно сделать? 어디다 칠 건가? И как? 어떻게 칠 건가? И что как? 언제쯤 칠 건가? И когда? 많이 생각합니다. И много думают об этом. 그리고 한 발 한 발 도전해 가는 겁니다. И бросая вызов, идут. 그러니까 서둘렀다간 큰일 나고요. И нельзя торопиться. 그리고 치밀하지 않으면 안 돼요. И нельзя также сдаваться. 그래서 여러분 현장을 놓고 지금부터 캠프를 준비할 수 있기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы молились сейчас и готовились на ваши 만물을 복종케 действия. 하시는 그분이 현장에 역사할 수 있도록 캠프를 준비하기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы подготовили ваши места действий, чтобы Господь смог совершать свои действия. 자, 저를 따라오시죠. И повторите. 고민을 멈추고 Оставим переживания. 캠프를 준비하자. И начнем готовить кемп. 아멘. Аминь. 걱정이 많으십니까? У вас много переживаний 고민이 많으십니까? или много мыслей? 참 수고 많으셨습니다. Вы много усердно трудились. 이제는 그 고민을 내려놓으셔야 돼요. И вы теперь должны оставить эти переживания. 캠프를 준비하시기 바랍니다. И вы должны готовить кемп. 생각을 많이 해보세요. Попробуйте много подумать. 이거를 뭐 책으로 할 건지 뭐 영상으로 할 건지 아니면 내가 만나서 할 건지 누구를 만나게 할 건지 뭐 다양한 고민을 지금부터 해주시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы много думали через видео или через встречи с людьми. Подумайте о многом. 그러면 현장의 흑암은 무너지게 돼 있어요. И тогда на наших местах действий все силы тьмы, они сокрушатся. 여러분 흑암이 아무리 역사에도요 빛이 뜨면 싹 사라지게 돼 있어요. И сколько бы ни было темных много сил, если станет свет, то все 캠프는 исчезнет. 빛을 비치는 겁니다. И кемп это то, что нужно давать свет. 아무리 캄캄한 밤이라도요 빛이 딱 비치면 그 어둠은 그냥 사라지게 돼 있는 거예요. И насколько бы ни было темно, если появится даже один свет, станет 아무리 всё 칠흑 같은 светло. 어둠이라도 빛 앞에서는 속수무책으로 무너지게 돼 있어요. И силы тьмы, они сокрушаются перед 예수님 светом. 말합니다. Иисус говорит так: 나는 생명의 빛이다. я свет и 나는 жизнь, 창조의 빛이다. и я свет 내 этого 빛이 мира. 비치면 모두가 살아난다. Если мой свет находится среди вас, то все оживут. 이 빛을 비치는 캠프가 준비되기를 주의 이름으로 축원합니다. И именем Господа, чтобы вы смогли это подготовить. 주님이 무리를 걸으면서 제자들에게 뭘 말하고 싶었겠어요? И что хотел сказать Господь своим ученикам, когда шел по воде? 만물을 정복하는 내가 이렇게 있는데 너희들이 뭐가 고민이 되느냐 이 말 아닙니까? И говорится: покоритель всего, я нахожусь перед вами, о чем вы переживаете? 이런 어마어마한 능력자가 네 옆에 있는데 너희들이 뭐가 걱정되겠냐 이거 아닙니까? И я, который имею много власти и сил, стою рядом с вами, но почему же вы переживаете? 만약에 여러분 옆에 예수님이 계시면 여러분 걱정거리가 지금 걱정이 되겠습니까? Если сейчас рядом с вами будет находиться Иисус, разве вы будете переживать? 그 얘기를 하고 계신 거거든요. И Он хотел сказать об этом. 그래서 예수가 하나님의 아들 그리스도임을 우리가 고백하기를 바라고 있는 것입니다. И говорится, что желаем, чтобы мы могли исповедовать то, что Иисус есть Христос, Сын Божий. 자, 이 비밀을 조금 깨달았던 게 누구냐? 베드로예요. И Петр, который немножко познал эту тайну. 12명의 제자 중에 그나마 영안이 조금 밝았던 게 베드로였어요. И среди 12 учеников Иисуса Петр был лучше. 베드로는 내가 보기엔요
굉장히 이 도전 정식이 좀 뛰어난 사람이기도 하고 모험심도 있지 않았나 싶은 생각이 들어요. И я думаю, что Петр любил бросать вызов. 그 예수님이 이런 모습을 딱 보더니 베드로는 눈치를 탁 챘습니다. 아, 이분은 그냥 평범한 사람이 아니구나. И смотря на это чудо, которое совершил Иисус, он сразу сказал. 그래서 오늘 본문에 보니까 베드로가요. 그냥 배에 가만히 있으면 되는데도 자기가 물어봐요. 나도 물 위에 걷고 싶다고. И Петр, увидев это событие, он сказал, что он тоже хочет идти по воде. 다른 제자는요. 엄두도 못 내고 가만히 있습니다. Но другие ученики, они молча 근데 стояли. 베드로는 이거 한번 테스트해 보고 싶은 거라. Но Петр хотел провериться. 이번에 이런 어마어마한 물이면 야, 이분이 도와주면 나도 가능하지 않겠어? 또 나도 물 위를 걸을 수 있을까요? 하고 묻잖아요. И он также спросил Господа, я тоже разве смогу ли я? 그래서 28절 이렇게 얘기합니다. И также в 28 стихе говорится так. 주여 만일 주님이시거든 나를 명하사 물 위로 오라 하소서 하니. И Петр сказал ему в ответ: Господи, если это ты, поведи меня, мне. 아니 이 순간에 이런 생각을 했다는 것도 너무 놀라워요 나는. И говорится, что очень удивительно, что он подумал об этом. 그러니까 여러분 한번 이렇게 좀 놀라운 생각 한번 해보세요. И попробуйте также подумать, как Петр. 주님 정말 우리 자문에 주님이 좀 역사하면 이거 해결되겠네요. 이렇게 좀 도전 한번 해보세요. И попробуйте бросить вызов к этому. 아, 계속 계산만 하는 거 될까 안 될까 될까 안 될까 이러고만 있는 거예요. И многие люди просто думают, получится или не получится. 베드로는 계산을 멈추고요. 그냥 도전해버려요. Но Петр, не думая о другом, он сразу 저도 бросил 한번 무리를 вызов. 걷게 해주세요. 이렇게 딱. Он сказал: повели мне и прийти к тебе по воде. 주님도 얼마나 그 시크한지 몰라. 오라. 이렇게 И Господь сказал: приди. 걸어봐. Он сказал: иди. 네가 한번 직접 해봐. 이렇게. 여러분 그렇습니다. 주님은 우리 보고 해봐 이거예요. И Господь тоже нам говорит: попробуй сам. 우리한테 설득하지 않고 한번 해봐 그냥. 이렇게. Он нас даже не уговаривает, говорит: попробуй. 참 저도 여러분에게 말씀드립니다. 해보세요. И я тоже хочу вам сказать: попробуйте. 진짜 복음을 적용해 보세요. И попробуйте на себе это 복음을 전해보세요. почувствовать. Попробуйте говорить об Евангелии. 어떤 일이 일어나는지. Какие же дела 그 произойдут. 다음 일은 주님이 알아서 할 거 아닙니까? И последующее дело сам Господь сделает. 그거는 우리가 책임지지 않아요. 물에 빠지고 뜨고 오는 건 주님이 알아서 할 거예요 이제. И сам будет Господь делать. 베드로가 배에서 내려 물 위를 걸어서 예수께 가르다 이렇게 갔다는 거죠. И выйдя из лодки, Петр пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. 기분이 어땠을까요? И какое же его настроение было? 물에 뜨네 이러면 Что он смог. 이게 되네 그러면서 이 베드로가요 어부니까 물에서 빠져서 죽을 뻔했는 일이 한두 번이 있겠어요? 이거 뜨네 얼마나 놀랬겠어요? И сколько было таких событий, то что он чуть не умер из-за этого. 물 위를 걸어간 베드로를 생각해 보세요. Попробуйте Петра, который шел по воде. 그는 평범한 인간입니다. Он обычный человек. 그는 중력의 그 영향에서 벗어날 수 없는 인간이에요. Он просто обычный человек. 근데 그가 어떻게 물 위를 걸었단 말입니까? Но как же он шел по воде? 절대 불가능한 일이 절대 가능으로 바뀌었다는 것을 말하고 있는 거예요. Это говорится о том, что абсолютно невозможное стало абсолютно возможным. 언제 이게 가능했죠? И когда же это смогло? 주님이 오라는 말씀에 순종했을 때예요. Это когда он прислушался к слову Господа. 요한복음 11장 40절에 이런 말씀이 있습니다. И от Иоанна 11:40 говорится так. 내 말이 네가 믿으면 하나님의 영광을 보리라. Иисус говорит ей: не сказал ли я тебе, что если будешь веровать, увидишь славу Божию? 하나님의 말씀을 믿으면 영광을 볼 거라는 거예요. Говорится, если поверуешь в слово Господа, то увидишь славу Божию. 근데 이게 믿음의 의외로 안 믿어지잖아요. Но мы не сможем хорошо верить, 너무 많은 계산을 해보는 거예요. потому что мы много думаем. 믿는다고 될까? Разве получится, если мы будем верить? 또 믿어도요 잠깐 믿었다 말아요 또. Или вере и обратно? 그것이 오늘 본문에 나옵니다. И сегодня в слове говорится. 희한하게요. 이 베드로가 걸어갔는데 갑자기 물에 빠져요. И Петр, идя по воде, он внезапно упал. 우리 생각에는 계속 갈 것 같은데 안 됐어요. Мы думаем, что мы постоянно идти по воде, но не так. 30절에 이런 말씀이 있습니다. В 30 стихе 바람을 보고 무서워서 이렇게 나옵니다. говорится, увидя ветер. 자, 이게요. 보세요. 믿음의 능력과 현장의 불신앙 사이에 우린 놓여 있다 이런 얘기를 했어요. И говорится, мы находимся посреди этого. 하나님의 능력과 불신앙 사이에 딱 있는 거예요. И мы стоим по центру, рядом Божья сила, а рядом 말씀이 колебания. 믿어졌다가 안 믿어졌다. 믿어졌다가 안 вроде бы 믿어졌다가 верим и не 반복되는 верим. 거예요. И это все повторяется. 빠졌다 떴다 빠졌다 떴다. Говорится, что упал и обратно встал.
빠지면 빠지고 뜨면 떠야 되는데 이게 빠졌다 떴다 하는 게 이거 같이 피곤한 건 없어요. И нельзя, чтобы туда-сюда было. 빠지는 것도 아니고 뜨는 것도 아니고 Не упал, вроде даже не стоит. 왜 그럴까요? Почему же так? 현장을 보고 무서워서입니다. Потому что, смотря на место действия, боятся. 상황을 보고 거기에 불신앙이 빠져버린 거예요. И неверие, то, что 상황은 내가 события- 평생을 경험한 거고 무리를 걷는 건 오늘 처음으로 겪은 거예요. И события будут последовать за мной всю жизнь. 상황은 상식이고 무리를 걷는 건 비상식이에요. Но то, что идя по воде, это не такое. 이 두 사이에서 헷갈리는 거예요. И люди колебаются между этими двумя. 우리에게 각인된 건 뭐죠? А что же у нас укоренилось? 안 된다, 못 한다요. Это что не получится, 할 не 수 없다요. смогу. Не получится. 불가능하다는 것은 완전히 각인돼 있는 거예요. И абсолютно невозможность в нас 하나님의 укоренилась. 말씀은 할 수 있다예요. Но Божье Слово говорит, что получится. 할 수 있다를 듣고 아멘 해놓고도 할 수 없다가 너무 많이 나에게 자리 잡고 있는 거예요. Но даже говоря аминь, мы обратно говорим, что не получится. 왜 우리가 집중하고 끊임없이 말씀 속에 있어야 하는지를 이 사건에서 우리에게 보여주는 겁니다. И через это событие говорится, почему же мы должны находиться всегда в Слове. 오늘 이 말씀 듣는 순간에는 믿음이 생기지만 문 열고 나가면 불신하게 생기잖아요. И когда вы сейчас сидите, у вас является вера, но когда вы уходите за 말씀 дверью, 듣는 동안엔 떠 있는데 문 열고 나가면 빠져들잖아요. но когда вы уходите за дверью, вы опять попадаете в неверие. 여러분 어떻습니까? А какое 이제 состояние? 여러분 가정에 있는 현장 문제, И ваши проблемы на месте 여러분이 действия в 겪고 있는 많은 семье, 고통스러운 문제들. или многие страдания. 말씀 들을 때는 내가 그 위에 떠 있을 것 같아. Вроде бы я смогу это все пережить. 다 если я 해결할 것 слушаю 같고 다 Слово. 정복할 것 같대. Я вроде бы все смогу. 문 열고 나가는 순간 그 문제 속에 난 빠져들어야 다시. Но с того момента, когда вы уходите за дверью, вы опять попадаете в неверие. 베드로를 많이 닮으셨네요. И вы очень похожи с Петром. 여러분 홍해를 가른 모세를 아십니까? Знаете ли Моисея, который шел по Красному морю? 어떻게 모세의 수준으로 홍해라는 바다를 가를 수 있겠습니까? И как же можно было бы раскрыть Красное море силами Моисея? 인간 모세는 물을 가를 수도 없고 물을 걸어갈 수도 없는 거예요. И человек Моисей, он не смог. 그러나 하나님께서 역사하면 갈라지는 겁니다. Но если Господь будет действовать, то даже Красное море раскроется. 주님이 오라 하면 걸을 수 있는 거예요. И если Господь скажет идти, то мы сможем 여리고 идти. 성이 무너진 것도 아시지 않습니까? Вы даже знаете события, когда 그 Ерихон 성은 разрушился. 견고하여 누구도 무너뜨릴 수 없는 성이었다라고 해요. И это, говорится, было таким местом, что никто не смог 이스라엘 его 백성은 разрушить. 그 성을 중심으로 7일간 돕니다. И через этот Ерихон люди израильские 7 дней шли. 마지막 날 7번 더 돕니다. И последний 7-й день они 그리고 обошли. 그들이 하나님께 외칩니다. И они все отдали 그러자 Богу. 여리고 성은 힘없이 무너졌다고 성경은 말하고 И 있습니다. Библия говорит, что Ерихон, он упал. 우리가 언약을 붙잡고 도전할 때 기적은 일어납니다. И когда мы, ухватившись за завет, бросаем вызов, происходит чудо. 이 믿음의 결단이 있는 날이 되길 주의 이름으로 И 축원합니다. молим Господа, чтобы это стало для вас днем, чтобы вы поставили заключение. 오늘 말씀에 중요한 마지막 이 말씀이 있습니다. И сегодня в слове есть последнее важное слово. 배에 함께 오름에 바람이 그치더라. И вместе, находившись на лодке, ветер утих. 주님이 제자들과 함께 있자 그 풍랑 많았던 바다는 잔잔해졌어요. И говорится, что Господь, который находился вместе с ними, многие ветра они утихли. 아무리 풍랑이 쳐도 제자들에게 이제 더 이상 풍랑이 아니었을 겁니다. И уже для учеников сильные ветра уже не ветер. 생각해 보세요. 자동차가 엄청 빨리 달릴 수 있는 이유는 뭐죠? Попробуйте потом, почему же машина может идти по скорости? 브레이크를 믿기 때문이에요. Потому что давит на газ. 브레이크를 믿기 때문에 빨리 달릴수록 우리는 정말 이 속도감을 느껴요. И мы сможем даже почувствовать на себе скорость этого. 브레이크가 고장난 차를 빨리 달리면 어떻게 될까요? А что же будет, если сломался? 그건 끝이에요. Это конец. 아무리 풍랑이 일어도 풍랑을 잠잠할 분이 계시면 그건 문제가 안 돼요. Если будет тот, который может утихнуть ветер, то не 그러나 проблема. 풍랑을 잠잠할 방법이 없다면 그 풍랑은 재앙이 돼 버리는 거예요. Но если нету способа, то это станет бедствием. 우리 인생에 풍랑을 만났습니까? Разве мы встретили сильный ветер в нашей 주님이 жизни? 함께 한다면 그 풍랑은 문제가 안 되는 거예요. Если мы будем находиться вместе с Богом, то это не станет для нас 그러나 проблемой. 주님이 함께 하지 않는다면 그 풍랑은 나에게 재앙이 될 수도 있어요. Но если я не буду находиться вместе с Господом, для меня это станет бедствием. 우리에게 가장 중요한 결론은 주님이 나와 함께 하는 것을 믿을 수 있길 바랍니다. И самое важное заключение для нас – это верить в то, что Господь находится вместе со мной. 주님은 우리에게 이렇게 얘기합니다. Господь нам говорит так: 내가 너와 영원히 함께 하리라. «Я пребуду с тобой навек».
설사 내가 물 가운데 가고 또 불 가운데 갈지라도 내가 침몰치도 않고 타지도 않게 내가 너를 지키리라. И я буду охранять тебя, если ты будешь даже идти по огню и по воде. 우리가 예수 그리스도를 통하여 구원을 받았다면 두려울 게 아무것도 없습니다. Если мы через Иисуса Христа получили спасение, то мы не должны ничего бояться. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 그분이 지금 나와 함께하기 때문에 두려워할 이유가 없습니다. И нету бояться ничего, потому что я нахожусь вместе с тем. 그분이 또 우리에게 교회를 통하여 이 축복을 누리기를 원하고 있어요. И Господь хочет, чтобы мы наслаждались это через церковь. 임마누엘의 축복이 바로 겁니다. И это благословение Иммануил. 우리와 함께하시는 하나님. Господь, который находится вместе с нами. 여러분 우리가 이 교회 축복에 있는 한 우리는 절대로 두려워할 게 없습니다. И мы не должны бояться чего-то. 또 주님은 우리에게 원리스의 축복 속에 함께하기를 원합니다. И также Господь желает, чтобы мы находились внутри благословения единства. 로마서 8장 28절 이런 말씀이 있어요. И от Римлянам 8:28 говорится так. 그게 좋은 것이든 나쁜 것이든 어려운 것이든 뭐 힘든 것이든 갈등이 되든 모든 것들이 결국은 합력하여 나를 선하게 할 것이다. И притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействуют ко благу. 여러분 홀로 이런 고백을 할 수 있길 바랍니다. И я желаю, чтобы вы, когда будете находиться одни, 지금 내가 겪고 있는 이 모든 문제 결국은 선하게 될 것이겠다. и все проблемы, которые я сейчас прохожу, все содействует ко 선하게 благу. 된다는 얘기는 뭡니까? А что же такое все ко благу? 하나님의 뜻을 이루는 도구가 될 것이다라는 И это 겁니다. станет инструментом ради использования Богом. 여러분 요셉에게 노예로 가는 사건이든 감옥에 가는 사건은 그거 전부 다 협력해서 하나님의 일을 이루는 다 도구가 됐어요. И событие, то, что Иисус пошел, Иосиф пошел рабом или попал в тюрьму, это все было ко благу. 우리는 여정을 가는 사람들입니다. И мы люди, которые идем по путешествию завета. 언약의 여정을 가는 사람이에요. И люди, которые идем по путешествию 이 завета. 전도자의 길을 가는 사람입니다. И мы люди, которые идем по жизни благовестника. 여정의 비밀이 있어요. И есть тайна путешествия. 하나님은 우리를 통해 하실 일이 있다는 거예요. Говорится, что Господь имеет на нас то, что через нас 그걸 хочет 내가 сделать. 정확히만 알면 끝나는 겁니다. Если я буду это знать очень хорошо, все 우리 закончится. 렘넌트들을 생각해 보세요. И попробуйте потом на наших ремнантах. 여러분이 지금 인생을 걸어가는데 뭐 미래가 어떤 면에 막막할 수도 있습니다. И когда вы сейчас живете, ваше будущее может не видно 우리보다 вам. 젊다는 거는 좋은 일이지만 또 더 많은 고민을 해야 된다는 건 또 단점이기도 해요. И хорошо для вас, что вы молоды, чем мы, но у вас много проблем. 목사님은요, 여러분이 했던 고민 대부분 다 이겨내고 왔어요. И я, как пастор, все прошел. 근데 То, что вы 여러분은 내가 проходите. 했던 고민을 지금 처음부터 다 해야 되니까 좀 미안해요. 해야 되니까. Но говорится, что все вы должны пройти. 아마 여러분이 나는 어떤 직업을 가지며 누구하고 결혼하며 아이는 어떻게 이거 다 고민해야 되죠. 난 다 했어요. 그리고 다 여기까지 왔어요. И я тоже также имел такие же мысли, как вы сейчас имеете. 그런데 여러분 잊지 마세요. Но не забывайте. 그거는 고민을 굳이 안 해도 그냥 다 헤쳐나가게 돼 있습니다. И эти мысли, даже не думая, они сами будут проходить. 문제는 뭐냐? В чем же проблема? 영적 서밋이 되면 됩니다. Если станете духовными саммитами, то все получится. 영적인 답을 가지고 가면 그 모든 것들은요 고민이 아니라 축복이 돼요. Если вы будете иметь духовный ответ, все эти переживания для вас станут благословением. 그 여러분 지금 내가 어떤 만남을 하고 어떤 일들을 이걸 고민하기 전에 영적 서밋에 대한 언약부터 잡길 바랍니다. И я желаю, что прежде всех проблем вы должны подумать о духовном саммите и ухватиться за этот завет. 자, 우리 중직자분들은 이미 인생을 어느 정도 살았습니다. И также наши церковные старшие работники 이제 прожили 우리 свою 인생에 жизнь. 뭔가를 남기고 가야 하는 나이예요. И у нас теперь такой возраст, что мы должны что-то оставить 뭘 после себя. 남길까 하는 겁니다. И говорится, что же я смогу оставить 삼 после себя? 제자의 응답을 남기고 가셔야 돼요. Нужно оставить 3 ответа учеников. 그죠? 교회를 위하여, 전도자를 위하여, 후대를 위하여 뭔가를 남기고 가야 되는 И 거예요. ради церкви, ради пастора, и ради поколения. 이게 우리의 여정 속에서 이걸 언약으로 잡기를 바랍니다. И я желаю, чтобы в течение нашего путешествия мы должны ухватиться за это 여러분 завет. 방향이 명확해야 거기에서 일어나는 일들이 다 축복이 되는 거예요. И путь, которым вы идете, должен быть очень четким, и только так вы можете получить благословение. 저는 요즘 이런 생각합니다. И в последнее время я думаю так. 교회를 교회답게 하고 가자. Давайте поставим церковь подобно церкви. 교회가 무너진 시대에 정말 올바른 교회 세워놓고 가자. И давайте поставим такую церковь в эпоху, которая разрушается многие. 그래서 저는 요즘 계속 혼자 이런 기도합니다. 5들 있는 교회를 만들어 놓고 가면 나는 내 인생을 가장 아름답게 정리하겠구나. И я думаю, что нужно поставить такую церковь, которая имеет 5 рамок, 5 аспектов. 그 여정을 우리는 가는 겁니다. И мы должны идти по этому путешествию. 뭐 뭔가를 뭐 다른 걸 한다고 해봐야 그거 나중에 다 대부분 후회해요.
И делая что-то другое, в конце концов, мы все равно будем жалеть. 렘넌트들은 영적 서밋에 도전할 수 있기 Я 바랍니다. желаю, чтобы наши ремнанты могли бросать вызов к духовному саммиту. 그리고 미래 중직자의 모델을 여러분 잡으세요. И ухватитесь за такую модель на будущую. 중직자는 церковного 삼제자 работника. 응답을 받으시기 바라고요. И церковные работники старшие, я желаю, чтобы вы получили 3 그 ответа учеников. 삼직분의 축복을 누리길 바랍니다. И желаю, чтобы вы наслаждались. 보호자, 동역자, 식주인은요, 이건 축복의 현장이에요. И это благословенное местодействие. 저는 다섯들 있는 교회를 위하여 저 인생을 도전하고 가려고 합니다. И я хочу бросить вызов, чтобы поставить церковь, которая 오늘 имеет 우리는 5 이 аспектов. 응답을 놓고 멋진 축복을 누리는 귀한 삶이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь желает, чтобы сегодняшний день для нас стал благословенным. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 무리를 걸으신 예수님을 통하여 오직 그리스도와 함께하는 최고의 축복을 누리게 하여 주옵소서. И дай нам через Иисуса, который шел по воде, наслаждаться благословением, которое Он дал. 우리의 인생의 여정 속에 가장 가치 있는 삶을 살다가게 하여 주시고 И дай нам через нашу жизнь, которую мы идем, имели жизнь. 영원한 기념비를 남기고 갈 수 있도록 축복해 주옵소서. И дай нам оставить на вечную. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. И мы Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь.